Жылдың қорытындысы бойынша еліміздің әскери теңіз күштері ең үздік қарулы құрылым атанды. Каспийдегі ел қауіпсіздігін қамтамасыз ететін қазақ флоты биыл жаңа қуатты кемелермен толығып, халықаралық байқауларда топ жарды. Теңізшілер құрылымның үздіктерін анықтап, арнайы сыйлықтармен марапаттады. Жуырда қызметке кіріскен Алатау мина тартқыш кемесінің техника үздік теңізші атанса, қуаты 7000 аттың күшіне тең Сарыарқа зымыранды артиллериялық кемесі үздік су көлігі деп танылды. Сарыарқа в этом году участвовал. Сарыарқа зымыранды артиллериялық кемесі 3 жылдан бері Қазақстанның әскери теңіз күштерінде қызмет етіп келеді. Елімізде құрастырылған отандық өнім Қазақ флотындағы ең қуатты су көлігі. Кемені құрлықтағы көліктермен салыстырсақ, сағатына 70 шақырымға дейін қашықтықты еңсере алады. Қару-жарақ жүйесі автомат түрде басқарылады.